Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun fila hikas mai Timor-Leste, hafoin partisipa serimónia investidura Prezidente Repúblika Federativa Brazil, Luiz Inácio Lula da Silva. Tersa-feira, loron 6 fulan Janeiru, tinan 2023, Prezidente Repúblika ho delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, ho aviaun Citilink. Ba jornalista sira, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, situasaun polítika iha Brazil sa'e maka'as, maibé hatudu demokrasia metin iha Brazil. Iha Brazil, Prezidente Repúblika partisipa mós serimónia ofisiál inaugurasaun Prezidente iha Kongregasaun Brazil. Eventu be sira organiza di'ak tebetebes, buat hotu-hotu la'o di'ak, apezar ke situasaun polítika iha ne'ebá tensaun maka'as, maibé hatudu demokrasia metin iha Brazil. Aleinde partisipa iha serimónia ofisiál inaugurasaun Prezidente nian iha Kongresu Brazileiru, i iha eventu seluk tan formál, ha'u hetan enkontru bilaterál ho Prezidente Lula iha dia 2 de janeiro, em que ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál. Enkuantu iha eventu seluk ne'ebé formál, Prezidente Repúblika hala'o enkontru bilaterál ho Prezidente Lula iha loron 2 fulan Janeiru, tinan 2023, ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál. Aleinde ne'e, Xefe Estadu Timor-Leste mós hasoru malu ho Prezidente Arjentina, hodi hametin relasaun bilaterál Timor-Leste ho Arjentina. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.